moi testimony share kurina birai thaka laga na alag alag church te. Etu video sob tu pabo. Maiki bacha khan tu na gari te boha sat sat nijor nijor laga cup eman dangor dangor dhuri loi na. Hello everyone, moi Yang Jamir, Jamir Murunga Max Vlog te sob manu ke welcome kuri ase, aro Isor morom salam janai di ase. To aji bi video khuru ekta loi na ahi ase he. To aji la video tu important ekta ase. To chalo shuru kuribo. To moikhan sob bi na traveling tu kuri thake, ekta jaga para ekta jaga te travel kuri thake, aru to aru Naga chokra khan bi bishi ase, bikers khan na ekta jaga para ekta jaga te jabo, ena jaga sai kena bera khan bi bishi ase na. To enaka bera time te moikhan kha lua laga timing tu change hoi jai, aru to aru climate bi change hoi jai na, etu karne he khuru muru bemar tu ni hoi jai na. Aru to aru ketiaba tu ena te journey te bera time te he ki kobo, landslide hoi kena na gari jabole napare kena phasi jai, nohole to eni khuru muru gondogol bi log pai kena gari jabole napare kena bi phasi jai de. To enaka time te jungle te na medical facility osor bi nathaki kena dukh pa bi bishi ase na. Etu karne he first aid chutu ekta bonai kena na rakhibo lage na. Ajikali tu sob manu gari ase na, nijor laga gari te ekta first aid box chutu ekta bonai kena rakhile tu bishi bhal ase na. Nohole tu eni etu first aid box tu eman chutu hobo, chutu ekta bonai na nijor laga trolley te na hali kena kot kot jale bi etu loi kena berale tu bishi bhal ase de. Etu karne etu first aid te box te ki ki dawai halibo lage na, etu moi olop koi dibo. Chalo, hoile bi etu video shuru nokura age te moi kiba ekta kobo. Etu opor te I button te moi playlist ekta hali dibo video laga. To tate moi laga moi testimony share kurina birai thaka laga na alag alag church te. Etu video sob tu pabo. To apni khan bi etu sabi, hunibi aro blessing lobi de koina janai di ase. To chalo shuru kuribo. To etu first aid box te number one to ki dawai halibo koile to vomiting laga na ulti kura laga dawai. Etu thole ni first te yad ahi jai. Kile mane etu moikhan bi maiki bacha, moikhan bi hodai sal Dimapur para Mokokchung jai thake ama baba la ghor te Christmas koribole. To maiki bacha khan tu na gari te boha sat sat nijor nijor laga cup eman dangor dangor dhuri loi na. Kile mane gari te bohai kena ketia he muk para olabole, olabo najane tu etu para cup dangor dangor polythene hali kena etu dhuri de. Maiki bi bacha dhuri kena he, bacha nimite cup tu ena dhuri kena he, Dimapur para ena dhuri na ja tu Mokokchung tak enaka he bhungi de. Etu para main tu ulti laga, vomiting. To ulti laga dawai tu ki, kuntu kuntu halibo na, moi dawai khan tu sob yate screen te di thakibo, apni khan sai lobi. To number one te ase vomiting laga dawai tu ondansetron, aro dusra tu ase koile metoclopramide, etu duita halibo na. Aro next te fever, headache aro body pain, etu tinta laga dawai ekta aceclofenac and paracetamol na, kuntu naam moikhan para Zerodol te jane etu. Aro only for fever na, khali fever nimite ekta paracetamol 650 mg nohole to 500 mg laga halibo na. Aro next tu ase koile to moikhan gari te journey te bera time te dust khan moila khan bi khai aro eni misha mishi ki ki khaile to pet bi biya hoi jai na, diarrhea hoi jai. To etu karne he norfloxacin and tetanoxazole tablet na, etu bi halibo lage. Aro next to ki ase koile gas, gas bi olai jai na, etu karne he gas laga dawai bi ranitidine na, kuntu moikhan para jane Rantac aro Aciloc naam para bi jane na, etu halibo na. Aro next to ase koile to pet bika laga dawai na, dicyclomine nohole to Cyclopam na, etu halibo. Aro dehydration bi hoi jai na, to ORS powder pocket chutu chutu te bi pai de, etu halibo na. Aro next to ase koile to muscle pain na, to muscle pain laga to spray bhal hobo, laga molom para to na spray te ni Diclo laga spray bi pabo, nohoile toh Move bi pabo, aro eni kisim kisim bishi ase spray toh, etu khan halibo, aro antiseptic nimite ekta Dettol khuru ekta, nohoile toh Savlon na, etu. Aro next te ase anti allergic na, kira mokora ba katile bi, nohoile toh allergic ulale bi, nohoile sordi zukam hua time te achi achi bishi hoi, etu karne sob karne ekta dawai etu levocetirizine na, etu khan halibo lage. Aro bandage hoise, cotton hoise, Band-Aid hoise, aro crepe bandage hoise, etu khan na, aro ki koi, ointment bi halibo lage na, aro toh aro mask halibo lage, aro any emergency nimite gloves bi halile bhal na, aro kinchi chutu ekta halibo na, etu khan toh eni maiki khan laga makeup box nai eman eman thake, etu tate eni aram para ahi jabo na, etu toh hoile enaka chutu ekta banai kena nijor laga gari te rakhile toh bishi bhal ase de. Aro toh nohoile toh nijor kote beraile bi nijor laga dor le dine aram para ahibo, etu huru ase na, toh emergency nimite etu kitabba toh bishi kam ahe, etu karne he enaka chutu ekta banai na rakhile toh bishi bhal ase koina janai di ase. Kunuba nobonai na thakile toh banai kena hodai nijor laga gari te rakhibi de, etu bishi safe ase. Moi bi hodai dawai toh hoile lagibi nalagibi enaka emergency laga chutu ekta toh eni first aid box toh eni gari te rakhi de moi bi na. Ena banabo lage, etu emergency nimite bishi bhal ase. To chalo, video bhal lagise koile like kuri dibi, share kuri dibi, aro moi yate bi moi bi banai na rakhe first aid toh, to moi bi dekhai dibo, moi laga toh kina banai na ase, hoile bi toh moikhan toh olop bishi ase, kile mane moikhan toh sipai ase, sipai khan toh olop bishi lage, kile mane guli bi ahibo pare, ki ki bi ahibo pare na, etu karne he sipai khan laga toh olop bishi hoi jai. To moi dekhai dibo, moikhan laga bi na, ekdin moi banai na ase, yate rakhi na ase, to etia toh yate nai, moi laga room te ase, to etu time te moi bhal para jai na, ekdin toh moi laga bi dekhai dibo de, to sai lobo etu time te na. To chalo, hope ase video bhal lagise koina, to video toh like kuri dibi, share kuri dibi, aro kunuba channel te notun ase koile morom para subscribe kuri dibi de. To olop din time napabo, time pa time te eni video bhal bhal aro hali dibo. To chalo, bye bye.